The Lord has allowed me to see what will happen beyond 2021. Inkosi ivumela uba mandibone uba kwenzeka ntoni ngapha ka-2021. The year 2021, Nyaka ka-2021 I saw ndibone an uprising ukuphakama of a black child. komntu omnyama. There will be a serious revolution. Kuyabakho uguquka kwamanyani. I saw a white man and a black man, Ndibone indoda emhlophe nendoda emnyama. and I begin to see again Ndaphinda ndabona kwakhona black people abantu abamnyama were carrying stones, bebephethe amatye. and I saw white people Ndabona abantu abamhlophe were carrying guns. bephethe imipu. You must pray Mele uthandaze beyond 2021. ngapha ko-2021 There will be a serious revolution in this country. kuyaba kuguquko kungumandla kweli lizwe. I saw this country going back to 1986. Ndibone eli lizwe libuyela kwi-1986. I saw our black people dying like flies. Ndabona abantu abamnyama besifa njengempukane. You must pray. Kumele uthandaze. Pray for young people. Thandazela abantu abatsha. Pray for our young people. Thandazela abantu bethu abatsha. Pray for this country. Thandazela eli lizwe. What is coming for South Africa Ayisiza eMzantsi Afrika beyond 2021 ngapha ka-2021. if we don't pray? Xa ngabe kanti asithandazi, People will live in mountains. abantu bawuhlala entabeni. People will live in mountains. Abantu bawuhlala ezintabeni. I decree Ndiyathetha, and I declare. ndiyayalela. By the reason of this anointing, Ngenxa yale ntambiso, every uprising konke ukuvukelana that is coming okuzayo to take people's life, thatha bomi it shall babantu. never take your children's life. Alisoze lithathe ubomi I say babantwana it will bakho. never take your children's life. Alisoze lithathe ubomi babantwana bakho. And there's a level where we won't stop it. Kukho iqondo apho singazukwazi uyinqanda khona. Let me advise. Mandicebise, I might be in a wrong position to advise. mhlambe ndikwindawo erongo ekumele ndicebise kuyo. Every middle class Yonke i-middle class, black people abantu abamnyama go buy guns. abanozithengela imiphu. Can I repeat that? Ndingayiphinda. Every middle class Bonke abantu or abamnyama everyone that afford or wonke umntu o-afodayo or apply for a gun, abo aplayele umphu. you will remember this day. Uyalikhumbula eli suku. I saw blood in the streets, Ndibona igazi ezitratweni. and I will tell you, Ndakuxelela, white people are ready. abantu abamnyama, abantu abamhlophe balungele. We are not ready for war, Thina ke asikayilungeli impi. but we are in an age. Kodwa sisekungciphekeni ekupheleni. We are in an age. Sisekungciphekeni. Pray for this country. Thandazela eli lizwe. Pray for this country. Thandazela eli lizwe.